Jónasson, þjálfari Káa, gerir töluverða breytingar á sínu liði millileikja en Káa á fyrir höndum mikilvægan leik á Írlandi gegn Döndalk í sambandsdeild Evrópu seinna í vikunni. Leikurinn var vart farinn af stað þegar norðanmenn urðu fyrir áfalli. Atli Hrafn Andrason var við það að sleppa einn í gegnum vörn Káa þegar Dusan Birkovic tók hann niður á hlautalaunum rautt spjald. Káamenn einum færri en það kom ekki veg fyrir að þeir kæmust yfir í leiknum. Það gerist á 34. mínútu þegar Jakob Snær Árnason fékk boltan við vítateig Háká. Hann sneri af sér Ahmad Faka og kom boltanum listavel í markið fram hjá Arnari Frey Ólafssyni. Reyndist það eina mark fyrir áleiksins en á 49. mínútu dró til tíðenda þegar aukaspyrna Hákáinga rataði hann á vítateig Káa og beint á kollinn á Faka sem að stangaði boltan í netið. Það ótt að segja leikur Víkings og IPVF í Fossvoginum í gærkvöldi hefur verið leikur kattarins að músinni því Víkingar gerðu út leikinn á fyrsta hálftíman. Nikolai Hansen kom þeim á bragði þegar hann skoraði með skalla á 10. mínútu. Tveimur mínútum síðar tvöfaldaði Birnir Snær Ingason fórustuna þegar hann þrumaði boltanum í netið. Skömmu síðar var komið að Pablo Puniet sem stýrði skoti Daniel Djuric í netið og leikurinn svo gott sem búinn. En Víkingar stigu ekkert af bensíngjöfinni í seinni hálfleik og bættu við þremur mörkum. Matthías Vilhjálmsson og Helgi Guðjónsson komu Víkingum í 5-0 áður en Pablo Puniet kórónaði frábæran leiksinn. Þegar hann skoraði sitt annað mark og sjötta mark Víkinga í leiknum. Lokatölur í Fossvoginum Víkingur 6, IPVF 0.